Sut mae addysgu trwy gyfrwng Gymraeg wedi helpu chi? Wel, a bod yn onest, rydw i'n meddwl rydw i'n mwy hyderus yn siarad Cymraeg nawr ar ôl siarad Cymraeg yn y coleg. A hefyd ysgrifennu Cymraeg, a cael tiwtor yn gallu siarad Cymraeg, ac hyd yn oed jyst siarad y bobl eraill yn trwy'r ddwy iaith, Saesneg a Cymraeg. Dydyn ni ddim yn siarad Cymraeg yn y tŷ, felly mae'n wych i gael y cyfle i siarad, ysgrifennu, darllen yn Gymraeg. Ie, neu popeth, mae sgiliau fi wedi datblygu llawer. Ie, rydw i'n cytuno. Pa gyfleoedd cyfrwng Cymraeg ydych chi wedi cael yn y coleg? Rydyn ni wedi cael llawer o cyfleoedd, fel rydyn ni wedi bod ar llawer o dripiau i weld sioeau fel Jonathan a... Rydyn nhw'n wych. A yna'n hwyl. Rydyn ni wedi ysgrifennu am y cylchgrawn y coleg, y lolfa. Ni wedi gwneud llawer o erthyglau. Ydyn, oedd yna'n, wel, cael teimlo da o wneud yna, cael erthyglau ni yn yr erthygl. Gweld yn proffesiynol. Ie. A yn y haf, roeddwn ni'n yn yr Eisteddfod hefyd. Gweithio ni gyda'r coleg yn y pabell a gweld pethau arall yn ymlaen, yna'n hwyl. Ie, roedd hwnna'n profiad wych. Ie, yndont. A'r Cymdeithas Cymraeg. Wrth gwrs. Ie, roeddwn ni wedi gwneud llawer a cael y hydyd hefyd. Ie, roedd hwnna'n gret. A hefyd, achos ni gyda pobl sy'n dysgu Cymraeg hefyd. Felly eistedd siarad y iaith, mae'n cymdeithas. Ie, ar yr un safon hefyd, felly roedd ni'n gallu datblygu gyda'i gilydd hefyd. Ie, dwi'n cytuno. Beth ydych chi'n bwriadu wneud ar ôl gadael y coleg? Wel, rydw i'n bwriadu mynd i prifysgol ar ôl gorffen yn y coleg. Beth am ti? Ydw, rydw i'n bwriadu prifysgol, ond rydw i wedi meddwl hefyd am mynd ymlaen i gweithio mewn swydd, achos gyda'r sgiliau Cymraeg, rydw i'n gwybod bydd fwy o cyfleoedd gyda fi. Ie, bydd yn edrych yn wych ar y CV hefyd, yn dweud bod ni'n gallu siarad, ysgrifennu, darllen yn Gymraeg, achos mae pobl yn edrych am bobl nawr sy'n cael... A hefyd i ysgrifennu a darllen yn y iaith hefyd. A ni gyda'r prifysgolion, yn wedi gyda Coleg Cymraeg Cenedlaethol, achos mae nhw'n rhoi arian i myfyrwyr i astudio trwy'r iaith Gymraeg hefyd, felly rydw i wedi meddwl gwneud e. Ie, wrth gwrs, mae'n gret i cael cyfle i ar ôl symud mas o coleg, i dal cael cyfle i ymarfer, ymestyn neu sgiliau ni. Ie, dod yn fwy hyderus hefyd. A mae'n gret wedyn ar ôl i ni adael coleg i dal yn astudio Cymraeg ac yn ymestyn neu sgiliau i siarad Cymraeg yn mwy ffurfiol, aeddfed a proffesiynol hefyd. Ie, dwi'n cytuno.